En nia magazino temas pri la Granda Smogo de Londono en la jaro 1952, katastrofo kiu sufokis tutan urbegon kaj definitive naskigis la modernan ekologian konscion. Dum multaj jardekoj la loĝantoj de Londono estis tute kutimiĝintaj al la nebulo. Ili eĉ havis amuzajn nomojn por ĝi, kiel pizsupa nebulo pro ĝia densa flaveca koloro. Sed tiu nebulo ne estis nur simpla natura fenomeno. Ĝi estis la rezulto de jarcenta dependeco de karbo. Meze de la dudeka jarcento Londono estis giganta industria centro. Miloj da fabrikoj funkciis per karbo kaj pluraj grandaj elektrocentraloj meze de la urbo bruligis grandegajn kvantojn da fuelo tagon post tago krome. Preskaŭ ĉiu hejmo en la brita ĉefurbo havis propran fajrejon, kie homoj bruligis malmultekostan, sulfurriĉan karbon por varmiĝi dum la malvarmaj monatoj. En tiu epoko existis preskaŭ neniuj reguloj pri tio, kion oni rajtas elĵeti en la aeron. La kamentuboj de la urbo konstante elspiris nigran, venenan fumon, kiu miksiĝis kun la malseka aero apud la rivero Temso. Tamen, la mateno de la 5 de decembro de la jaro 1952 alportis ion tute alian. Nekutime malvarma vetero trafis la urbon, devigante la loĝantojn bruligi eĉ pli da karbo ol kutime. Samtempe grandega anticiklono, kiu estas vetersistemo de alta premo, stabiliĝis super la regiono. Tiu ĉi anticiklono kreis tiel nomatan temperaturan inversion. Tio signifas, ke tavolo de malvarma, peza aero estis kaptita tute proksime de la tero, kovrita de pli varma aero supre. Char tute mankis vento, la aero tute ne povis circuli. Cio kio eliris el la kamentuboj de la hejmoj, de la fabrikoj kaj de la aŭtoj, restis kaptita sur la stratoj de Londono. En tre mallonga tempo la fumo kaj la humido formis densan, flavnigran nubon, kiun oni baldaŭ nomis la Granda Smogo. Ĝi ne estis ordinara nebulo. Ĝi havis akran, sufokan odoron, kiu similis al la odoro de putraj ovoj pro la granda kvanto da sulfuro. Ĝi estis tiel densa, ke la videbleco falis al nur kelkaj centimetroj. Homoj surstrate ne povis vidi siajn proprajn piedojn. Promenado fariĝis danĝera aventuro. La tuta transporta sistemo de la urbo tute kolapsisis. Aŭtoj kaj kamionoj estis simple forlasitaj meze de la stratoj, ĉar la ŝoforoj absolute nenion povis vidi. Eĉ la famaj ruĝaj duetaĝaj busoj de Londono devis ĉesi funkcii. Kelkaj kuraĝaj buskonduktoroj provis daŭrigi la veturadon, marŝante kelkajn paŝojn antaŭ la buso kun torĉoj en la manoj por montri la vojon al la ŝoforo, sed eĉ tio baldaŭ montriĝis neebla. Aviadiloj ne povis flugi, trajnoj estis nuligitaj, kaj la ŝiptrafiko sur la rivero Temso tute haltis, sed la plej terura aspekto de la Granda Smogo estis, ke ĝi ne restis ekstere, la densa. Venena aero penetris tra la fendoj de la fenestrokadroj kaj pordoj, plenigante domojn, oficejojn kaj publikajn konstruaĵojn. En la teatroj, teatraj prezentoj kaj koncertoj devis esti nuligitaj meze de la spektaklo, ĉar la artistoj sur destenejo ne plu estis videblaj al la publiko pro la fumo, kiu plenigis la salonojn. Homoj iris dormi en siaj propraj litoj, sentante la saman sufokan, akran guston de la aero, kiun ili spertis ekstere sur la strato. Dum la tagoj pasis de la 6 ĝis la 9 de decembro, la situacio fariĝis pli kaj pli drama. La hospitaloj de Londono baldaŭ estis tute superŝutitaj de miloj da homoj, kiuj suferis pro severaj spiraj problemoj. Homoj alvenis kun bluaj lipoj pro manko de oksigeno, tusante kaj spirante kun granda malfacileco. Kuracistoj kaj flegistoj laboris senripoze, sed ili havis tre malmultajn ilojn por helpi la pacientojn. En tiu tempo ne ekzistis modernaj aparatoj por helpi la spiradon, kaj la hospitalaj ĉambroj mem estis plenigitaj de la sama griza. Venena aero, la Granda Smogo ne nur trafis la homojn. Ĉe la fama merkato de Smithfield, kie okazis granda brutekspozicio, la bestoj komencis konduti bizare kaj fine kolapsis.
Plurae decduoi da altvalorae brutoi sufokigis cae mortis recte en siae staloi pro la venena aero. Tio estis frua cae clara averto pri la extrema venenezzo de la aero, cium la londonanoi spiris ciun secundon. Cio do trovigis en tiu mortiga mixajo, scienzae analisoi poste montris che la aero enhavis gigantain quantoin da sulfura dioxido, carbona dioxido, fulgo cae ec particloin de hidrocarbidoi cae cloro, sed la plei dangera proceso ocasis ciam la sulfura dioxido mixigis cun la aquogutetoi de la nebulo. Tiu reactio transformis la senculpan humidon en etain gutoin de sulfuracido. Essence la loĝantoj de Londono spiris acidan pluvon recte en siain pulmoin. Tiu acido causis severain brulvundoin en la spirae vojoi, cio conducis al rapida sufokigio cae mortigae infectoi. Comence la registaro provis minimumigi la severezzon de la situatio, ili assertis, che la alta nombro da mortoi estis simple la resulto de ordinara epidemio de gripo, sed la statistico racontis tute alian historion. Doctoro Wilhelmo Logan, kiu estis la ĉefa medicina oficisto de la Sanministerio, komencis kolekti la datumoin pri morteco dum kaj tuj post tiuj 5 tagoj de decembro. Lia laboro estis decida. Doktoro Logan montris, che la nombro da mortoi en Londono draste pliigis precise dum la tagoj de la smogo. La unuae oficialae taxoi de la registaro parolis pri proximume 4.000 mortoi causitae de la smogo. Tamen, ciam doctoro Logan cae postai esploristoi analisis la longtempain sekvoin en la sekvae semainoi cae monatoi, la reala nombro montrigis multe pli terura. Homoi daure mortis pro pulmae malsanoi, bronchito, pneumonio, tuberculoso cae cora malfunctio, kiui estis recte causitae au severe pli malbonigitae de la venena aero de decembro. Hodiaŭ sciencistoi cae historiistoi consentas, che la Granda Smogo de Londono postulis la vivoin de inter 10.000 cae 12.000 homoi. Tio estis la plei granda media katastrofo en la historio de la unuiĝinta reĝlando. Ciam la smogo fine dispeligis la 9 de decembro pro la alveno de forta vento, la urbo trovigis en profunda stato de ŝoko. La stratoi estis denove videblai, sed la socio ne povis simple reveni al la antaŭa vivo. La publica kolero estis grandega. Homoi postulis respondoin kaj ĉefe tujan agadon de la politikistoj por certigi, che tia tragedio neniam plu okazos. La respondo al tiu ĉi krizo estis historia leĝdona akto, kiu ŝanĝis la mondon. En la jaro 1956, la brita parlamento aprobis la leĝon pri pura aero. Tio estis tute nova speco de leĝo, kiu rekte atakis la fontojn de la aerpoluado. Ĝi enkondukis plurajn revoluciajn mezurojn unue. La leĝo kreis tiel nomatajn fumkontrolajn zonojn en la urboj. En tiuj areoj estis tute malpermesite bruligi ordinaran karbon en la hejmoj. La loĝantoj rajtis uzi nur senfumajn brulaĵojn. Por helpi la homojn fari tiun ĉi grandan kaj kostan ŝanĝon, la registaro provizis financajn monhelpojn, kiuj ebligis al miloj da familioj instali novajn hejtadsistemojn bazitajn sur gaso aŭ elektro. Due, la leĝo starigis severajn limigojn al la industriaj emisioj. Fabrikoj devis uzi pli purajn teknologiojn kaj instali kamentubojn, kiuj estis multe pli altaj, por ke la fumo disiĝu for de la loĝataj areoj. Krome la registaro komencis la longan procezon transloki la grandajn elektrocentralojn el la centro de la urboj al la kamparaj regionoj. La efiko de la leĝo pri pura aero de 1956 estis rapida kaj videbla. En la sekvaj jardekoj la aero de Londono fariĝis rimarkeble pli pura. La famaj flavaj nebuloj iom post iom malaperis kaj la blua ĉielo denove fariĝis ordinara parto de la londona vidaĵo. Sed la graveco de tiu ĉi leĝo iris multe preter la limoj de la unuiĝinta reĝlando.
La Granda Smogo kaj la brita leĝo kiu sekvis ĝin estas konsiderataj de historiistoj kiel la naskiĝpunkto de la moderna ekologia movado. Ĝi pruvis al la mondo che la industria progresso ne povas okazi je la costo de la homa sano kaj vivo. Ĝi montris che la stato havas ne nur la rajton, sed la devon reguligi la agadon de industrioj por protekti la medion kaj la publikan sanon. Aliaj landoj, kiel Usono kaj diversaj eŭropaj nacioj, baldaŭ sekvis la ekzemplon de Londono kaj kreis siajn proprajn leĝojn pri pura aero. Ec hodiaŭ, kiam grandaj urboj tra la mondo luktas kontraŭ la danĝeroj de la aerpoluado kaj la klimata ŝanĝiĝo. La lecionoj de la jaro 1952 restas tute aktualaj. Ili memorigas nin ke la aero, kiun ni spiras, estas nia plej valora komuna havaĵo, kaj ke ĝia protektado postulas kuraĝajn decidojn kaj kolektivan respondecon, ni esperas. Che tiu ci rigardo alla historio helpas nin pli bone compreni la gravecon de pura medio por nia comuna estontezo.